Mayam pumnamakpu YouTube channel yang maisna taram nokchari. Ngasi mayam da ligadawriba wari asigi maming Jadu Heibi Maharani wari si haujaraklage. Thaina mamangaida laibak amada Jadu Heibi Maharani gi machanupi Rajkumari amakhak lairami. Rajkumari adu malemda khwaidagi fajabi nupi oirami. Ahal oirabi Jadu Heibi Maharani adudi mibu karamna manghansigi khanduna lairami. Mahaki machanupi piyu haiba miyoi singda mahangna thabak amamam pirami. Karigumba thabaktu pangthokpa ngamdrabadi machanupi piyu hairiba midu hatoklami. Laibak kayadagi nupa kaya Rajkumari adugi fajabaduda ngauraduna Rajkumari adubu pibiyu makhoiga luhongjage haiduna laklami. Adubu makhoi kanamatana Maharani duna hairiba thabaktu pangthokpa ngamlamde. Kanabusu minungsi ulamde makhoi loinamak mangakaktuna halami. Laibak amagi ningthau amagi amatta poksaba machanupa Rajkumar amana Rajkumari adugi fajabadugi maramda tarami. Mahangna mapada hairami ipa ibungo ai laibak aduda chattuna Rajkumari adu aingonda pibiyu haijaruge. Mapa ningthauduna khumlaklami ichanupa madu yaroi. Nahang mafamduda chatkrabadi nahak siba chatpaga chap manarabani. Numit adudagi Rajkumar adu thawai nungaitabadagi naba haibadu oirami. Yamna kanna narami mahak chahi 8 naduna lairami. Kananasu mahakpu layengba ngamlamde. Mapadusu asa udraduna thamoi kaina machanupaduda hairaklami. Ichanupa phibamsi yoraklabadi ai nangbu khamlaroi. Naraibag yengjaruro aina nangbu phanaba layengba sungamdre. Mapana haibadu tabada Rajkumar adu naba farami. Rajkumari adugi laibakta laklami. Mahangna sum lakpada lamhang amada yoraklami. Lamhangduda laptakna karigumba mapai ama urami. Adubu mapaidugi manakta changsilubadadi nupa amagi mabuk oirami. Nupadudi mafamduda hiptuna lairami. Magi mabuktudi apikpa ching ama malami. Nupaduna Rajkumardu ubada hogatlaklaga hairaklami. He mahasoi nahangna mi ama darkar oirabadi aibu pubiyu ai nangi mateng pangge. Rajkumar aduna khumlami aidi mijau nangdi karida sijinagadoriba. Mijau duna hairaklami aina khutsi tingthorakpada tauba ngamdaba thabak amatta leitabani. Aidi mi amagi saruk 3,000 hena noibani. Rajkumar aduna amuk haraklami o adu oirabadi nangisu sijinafam lakani aiga chatlasi lao. Mijau dusu Rajkumar du inaduna chatlami. Makhoi anina khara chatlaga nupa amana manakongdu laimaida thamduna nonthaduna leiramba thengnarami. Rajkumar duna nupa duda hanglami. He nupa nahak kaidoram libano. Nupa duna khumlaklami ai taram libani. Rajkumar duna amuk makhata na hanglami. Aduk pungning changna taribadudi karino. Nupa duna amuk khumlaklami prithibisida kari thoklibagi haibadu taram libani. Aina taba ngamdaba amatta leite. Aidi napina lengbagi makol pauba taba ngami. Rajkumar aduna haraklami o adudi hayu prithibigi khwaidagi fajabi Rajkumari duna lairiba konungduda hojik kari tauribage. Nupaduna haraklami hojikta Rajkumari adubu piyu haiduna lakpa nupa amagi makok thangsang amana kakhibagi makhol tai. Rajkumar aduna haraklami ai nangbu darkar oirakani aiga chatlasi lao. Makhoi ahum pulap chatlami. Makhoina achauba khong ani lairamba thengnarami. Adubu masadudi uba phanglamde. Sangna chatlaba matungda nupadugi masadu thengnarami. Khara amuk chatlaga nupadugi makoktu thengnarami. Rajkumar duna nupaduda hairami. He nupa nahangna aduk chaw sang liba karigino. Chaw sang laba nupaduna khumlaklami. Aina khong khutsi tingthoraklabadi mi amagi saruk 3,000 hena wangbani. Prithibida khwaidagi wangba chingjaudagi su aina wangba heli. Nangna aibu purabadi
aina nangi mateng soidana pangba ngamgani. Rajkumaruduna hairaklammi, adu oiradi aiga chatlasi lao, nangsu darkar oirakani. Makhoi pulaf khongchat makha tarami. Sum lakpada nupa amana mamittu khumjillaga lambi mapanda phamduna lairamba thengarami. Rajkumaruduna nupaduda hanglami, he nupa, nahaki namittu kaidore, namittu soklabro, nungsa manganda namittu pangthokpa ngamdrabra. Nupaduna hairaklammi, nate, aigi mitsi sokpa nate, karigumba aigi mitta khumlibasi lauthoklabadi, aina yengluba potsak khudingmak machet thokna kaigadoribani. Aigi mijengsi sakti yamna leibani. Rajkumaruduna hairaklammi, oh adu oirabadi aiga loinana chatlasi lao. Ai nangi mateng darkar oirakani. Makhoi pulaf khara amuk chatlaga saraba nungsada nupa ama masa pumbadu thak niktuna lairamba thengnarami. Rajkumar aduna hanglami, he nupa, nungsa asukana saraba kansida nasadu karigi thak niklibano. Nupa aduna khumlaklami, aidi mayamga manadabani, mayamna sarikhai aidi yamna ingbani, aduga mayamna yamna inglagana aidi yamna sabani. Aidi maisa amadi ayingbasi khangba ngamde. Rajkumaruduna hairaklammi, oh nangdi angakpa minine, lao aiga loinana chatlasi, nangi mateng darkar oirakpa yai. Khara chatlaga nupa amana mangonda munna yengduna leptuna lairamba thengnarami. Mahangna nupaduda hanglami, he nupa, nahangna aingonda aduk munna yenglibadi karigino. Nupaduna khumlaklami, aigi mitsidi yamna thawbani. Aidi labuk lamhang umang wamang jing pat loina phaudatlaga uba ngambani. Rajkumaruduna hairami, nahangna pamlabadi aigi itung inaraklo, aisu nangumba amadi darkar oidibani. Asumna Rajkumar amadi mahaki manai taruktu Jadu Heibi hanubiduna lairiba saharduda laklami. Mahangna masak takthoktabida Maharani duda hairami, Maharani, karigumba nasa nupidu aingonda pirabadi, nangna piba thabak khudingmak aina pangthokpa ngamgani. Maharani du magi langduda masak matau fajaraba naha pakhang ama thubaduda yamna haraurami. Maharani duna hairaklammi, aina nangonda thabak ahum pigani. Thabak singdu nahakna pangthokpa ngamlabadi, nangna aigi chanupigi mapuroiba oigani. Rajkumaruduna hairami, adudi aigi ahanba thabaktu pibiro. Maharani duna hairaklammi, aina samudrada thadakhiba aigi khudoptu aigi nakta purau. Rajkumar aduna mahaki manai sing aduda hairami, ahanba thabaksidi araiba thabakti natti, samudradagi khudop ama thirugadoribani. Nakhoi pambai ama puthorau. Yamna sana uba ngamba nupaduna hairaklammi, ai khudoptu kadaida leigi yengi. Ngaihak yenglaba matungda mahangna hairaklammi, khudoptu machin yamna tumba nung amada panduna leire. Yamna wangba nupaduna makhoibu puraga chatlaga hairami. Aina khudoptubu urabadi aina laina khunba ngamgani. Masan loiba nupaduna amuk hairaklammi, oh adu oiradi fare, samudragi isingsi aina loina thakchillage. Asumna mahangna samudragi isingdu loina thakchinkhirami. Samudradu ikang kangna lamhang amagum leirami. Nupa awangbaduna khudoptu makhutna machin tumba nungdudagi laurami. Khudoptu phangbada Rajkumarududi yamna haraurami. Khudoptu Maharani duda pirami. Maharani adudi yamna ngaklami, mahangna hairaklammi, khudopsi aigi asengba khudopnina, phare nangna ahanba thabakti pangthokle, anisuba thabaktu hairage. Aigi konung mamangda leiriba lamhang adu uramlagani. Maduda san laba chahum sajik charibani. San singdu nangna chagadabani. Kanagi maun matu saru sarang machi loina chagadabani. Konungi makhagi kada yu likli chahumsu leibani. Yu singdusu loina thakadabani. Karigumba san singdugi matu ama natraga saru machet amaga lemlam labadi nahak thawai mangani. Rajkumaruduna hairami,
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯥꯕꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ, ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯇꯨ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯝꯍꯟꯗꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨ ꯂꯤꯛꯂꯤ 300 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯛꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕు ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ, ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ, ꯊꯕꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯅꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯩ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯡ 11 ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯖꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯨꯝꯊꯍꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯇꯩꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ, ꯑꯩ ꯇꯥꯒꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯜ 1000ꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯈꯔꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯨꯁꯨ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯡꯒꯟꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯈꯔꯗ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ 1000 ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯣ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯗ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯕ
ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯃꯥꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯥꯗ ꯄꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯟ 300ꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯩꯁꯤꯗ ꯐꯝꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯩꯊꯛꯇ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯃꯩꯊꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8 ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯏꯪꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯥꯟ ꯄꯤꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯔꯆꯇ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥ ꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯣꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥ ꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯗꯅ ꯆꯔꯆꯇꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯅꯥꯏ 3ꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯜ 2ꯃꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯥꯗ ꯁꯟ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯤꯁꯤ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯐꯨꯔꯤ ꯊꯨꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯈꯪꯏꯅ, ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯠꯁꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫